Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama Jolina Sultania dari kelas 11 MIPA 2 akan membacakan puisi hasil karya sendiri dari saya yang berjudul Akamakeng Lino. Akamakeng lino. Lino mangamu, napalua maneng lise'na. Cappu pappada apu kacae. Billa sibawa bombang uwai makkasolang, napacappu maneng. Waramparang sibawa jama-jamang, de'na gaga angke'na. Abangkakeng atakkalupang, de' tona gaga angke'na. Cappu maneng ri laleng seddie wettu. Baiklah, itu puisi yang saya bawakan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.